Suas, suas, suas gu h-àrd agus sìos chun na talmhainn. Suas, suas, suas gu h-àrd agus sìos chun na talmhainn. Seinnidh sinne uile air gleus mar seo agus togaidh sinn ar òran. Seinnidh sinne uile air gleus mar seo agus èistidh sinne còmhla. Suas, suas, suas gu h-àrd agus sìos chun na talmhainn. Suas, suas, suas gu h-àrd agus sìos chun na talmhainn. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi agus 10, seo sinn a-rithist. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi agus 10, seo sinn aig a' chrìoch.